Reit, mae Cwpan y Byd wedi cyrraedd, a na beth mae pob un yn siarad bwti yw yr tackle. Neu, fel mae hanner carfan Lloegr wedi cael ei bano am taclo. A ma i helpu fi dysgu sut i taclo yw'r hen ffrind Scott Quinnell. Dyna man! Dyna man! Dyna man! O ti'n arfer lico taclo pan ti'n ware? Na. Na. Fi redeg uh, dros pobl, ydyn ni? Ie, ie. Dim, dim, dim i moyn taclo. Just aros am y bel. Ie, yeah, tyma bach, you know, ar amser, ti'n dod i fi. O, oh, fi'n alright, ti ddim redeg rown fi. Ti yw yn... Ti'n cofio beth diwetha o ti wedi taclo, da? Na, na. Yn y bar, rhywbeth. Yn y bar. Er mwyn wneud hwn yn iawn, fi wedi galw mewn assistant, Ceri. Shwmae. Shwmae, ti'n iawn? Ti'n iawn. Ti'n ware rygbi? Fi ware touch rugby. Oh. O'n i ar, ie, o'n i arfer... Ti'n taclo heddi? Ie, o'n i arfer ware contact nôl yn blwyddyn 7. Fi gallu cymryd bwrad. Ydw. Ti'n mynd i cael masterclass nawr. Oce. Yn taclo? Y ddoi legend fan hyn. Oce. Pwy sy'n dod? Filzy, cer di yna. Ti'n dod ma. Oce, ti'n barod? Ie, fi'n barod. Ti'n siŵr na? Smasho fe. O, da iawn. Da iawn. Da iawn. Ie, Ie, dderchog. Moyn dysgu i fi sut i taclo, right? Edrych ble ti'n mynd, right? Oce. Ti'n mynd lawr, fel na, a mae pen yn mynd lawr. I ti y pen yn dod lan, fel na. O, oce. Fi'n mynd i gael bach mwy o run. O, hang on. Da iawn, da iawn. Ardderchog. Ie? Ardderchog. Diolch. So lawr, Ocê. bang! A lan. Ocê. Mae Owen Farrell yn cael cerdyn melyn a cerdyn coch achos dy ddim yn uh, uh, cael braich yn y tacl. Oedd yn haeddu'r carden na, ti'n O, meddwl? no, no, mae'n mae'n cerdyn coch all day long, ydw e? Ie. All day long, cerdyn coch. A mae fe'n chwarae i Lloegr, so... Ie, yeah, wel, sim ots. Sim ots. Oes ti'n mynd? Oce, roi hug i fe. Ie. Oce. Wel. Cwtch bach. Da iawn, brill. Ie? Ie, ti'n iawn. Brilliant. O, diolch, boys. Mae'n Da meddwl lot. iawn. Ti'n cael un tackle arall, ti'n moyn smasho fe. Right? Edrych fe. Oce. Pwy ti ddim yn hoffi? Mae rhaid fi gweld nhw fel... Mae mae Filzy Mae fi. Filzy. Filzy Magic fi. Mike. Na fe. Magic Mike. Mae'n chwarae. Mae more clubs na Filzy. Na Tiger Woods, right? A Cymru. A Llewod. Right? Ti yn smasho fe nawr. Ocê. Right, ti barod? Ie, Ti barod, right. Ie. Mynd lawr. Edrych, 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 edrych. A mynd! Yes! Da iawn! Da iawn! Tackle arbennig! Right, Sorry, Mike. Da iawn ti. beth yw class dismissed yn Gymraeg? Gwers wedi bennu. Right, wel, gwers wedi bennu. Da iawn ti. Diolch. Diolch, boys. Da iawn. Scott. Diolch.